tha ung i sung. Are kui nang ka dok bambu first class ka. Arong kui second class ka rong surong continuation ni bam shuni am gone gong re. Kai nu so tung jok sung det re. Kui nang ka are Mayan liang sibi lo ma nang ka re ung i tambu sa are punjok liang are sa suryo are sa description bi thong bani am go. Arong kuyu nahan frit ka abi shuni am gone gong re kuyu ung kyong are pong re sibi sere zong bu tong liang lo ma source sibi zong suba lo ma nang ka re yu thong bu. Ure pong sa description kui nang ka nahan do. Lila het arong kuyu nahan frit ka abi nahan frit ka abi go dok lung nong sho uyu nyan nong go explain la ma tung nong sho. Go ure sa lep lep ka. Mayan liang sa chubi pong sa abriang, abong ne ungmu ungkyung pong agyap do ik bu, zek bu, ple bu, yit bu ni mo. Ure nong ka rinyu un ringit ungmu are nyet sa ait ade sulong nga tengka ngun wung e pattern ka nge ka. Ungmu are nyet sa aram pong dong lung nong gong rinyu ung re dongka chubong ne it un ringit ung re kingchuk chubong nen it ne yu tho mo. Alang bi kuyim arim manang kada li bo thamu ne am ga pindok nen. Mayan liang la mana agyap do ungmu ungkupong zek thambuni limbure, tributaries ga along achim achim streams ga lakes, rivers agyap do ni are bek kare atim ungmu net ni bam ga, the large river. Shushu ni gam sre sre ni am ga le re, rinyu ung un ringit ung. Along rinyu, along kuyu nong ka sibi source re are sa sibi ga li gong re. Rinyu ung sa source re sibi ga li gong re. Dongka chu, abi go na pi thong ya. Dongka chu gong re, rinyu ung sa source chimba. Gong, unang ka re, ringit ung sa source re, kingchuk chubong yang ne, kongchen chubong. Limbure, kongchen chu, Kanchenjunga ka re, dongka chubong. Rinyu ung sa source, unang ka re, kongchen chubong sa lamane i thambure, ringit ung yimba, go. Along ringit ung kyong re chul yunu chiklat kon renjong sa darju liang aser lamane ka, nong shu, rinyu ung kyong re renjong liang abek do ne, plebu nong ne, darju liang sa, tesok yimbu liang ka, ringit chumbu, Tista ung kyong yong, abriang thup ne, longvik longbong, yazo singen, sufuk purtam ngunbu, jolasi un Koch Bihar lom Bangladesh ka, nong sho, un Assam kon ne yutbu, ungmu, Brahmaputra ung kyong dep nong thub ne, Bengal tele de ka, nong vansho, ringit ung kyong are, huni, net chumliang a yaba amik buk, ding vung sa punjok suryo, yimba un chumliang kyong ka abriang, kyong sa abriang re, seim vum lom yimba, punjok suryo sa liang re, pesok un chumliang re, thi setha yang ne Tista yong abriang thubbu dani mo. Along, abi shu li thawa li gong re, ringit ung kyong re, chul mat nang ka li re, ringit li nang ka re, Rangeet River. Ga, sere re, it flows from the, along Renjong liang sa re, chiklat kon lin bare Renjong liang sa east portion ga, east to west ni mana east kon re, east ni bare, east, Renjong liang sa east kon ni na, along sega phelma nang ka, west nang ka Darjeeling ngun bu nang ka, yusho, nong to mana Darjeeling sa liang ka nong na, along mana ka flow uncho, nang ka, rinyu re, Renjong liang sa abek lom nang ka do, chu gyom la manang ka, lena north la manang ka da, abek, ulo manang ka flow ngun manang ka, abek do flow ngun manang ka, chul manang ka sibi, Darjeeling liang sa, pesok yong bu, liang ka nong nang ka are, chumbam ga, Bengal liang sa, ubi liang ure ka chumba re, liang ure sa abriang, Tista yong li nang ka alo ba kui nang ka, yusho ga, ure liang ka nong nang ka, ungmu are nyet bu nong nang ka, chum thom bu ni ya, ubi nong thom bu nang ka re, along, ubi nong na chum bu nang ka re, are nyet bu ung re ubi nong thom bu nang ka chum thom bu nang ka re, slum slum man nong ga li gong re, along, ulo man nang ka nong chum liang sibi sibi are na cross mat nang nong ga re, longvik longbong liang, gezo singen, longvik longbong lin bare atim atim long ni, ubi liang ure ka re ga, ure liang ure ka longvik longbong yong lin liang, anang ka chul man nong nang ka re, gezo singen lin bu liang re, sibi ga li gong re, alo ba kuyu nong re bakpul li sho, ure bakpul sa sedam kon re, shumane ga, Long ni go, ubi long ubi re, uri ring ka chulma nong de, ubi ungkyung re sizang bu tong ding go ne. Mutin mana nga ni bu liang, uri liang rim re, gezo sungen di shu, uri ka chulma nong bong re, subuk purtam lim bu, sufuk purtam lim ka rong ring ka li shu sen da sufuk purtam rim re, lum ring ka, yane generally murong song shu li shok le, kui ne yo sho lim re, siwok li nang ka liang, uri purtam plain area. Uri liang ka cross mun nang ka, chulma nang ka li nong ba re, jo re si lin bu re, Jalpaiguri go, yo, Jalpaiguri lo ma nong tho ba nang ka ikta, ko, Jalpaiguri nang ka pass nang ka ikta, Katmui liang ka Koch Bihar go, ulo ma nang ka nong tho ba nang ka, chulma nong tho Koch Bihar nang ka nong tho ba nang ka re. Bangladesh liang, Bangladesh ka nong nang ka, alo mana chucho nang ka re, abi nong, abi li tho, purtam, ngun buna jola si, nang ka Koch Bihar lo mana Bangladesh ka van nong shu. Bangladesh ka van nong shu direct, nang ka re, un Assam kon nang yitbu, are Brahmaputra re Assam lo mana ka flow zun shu ka, Brahmaputra river re. Are river ka, are ungkyung, ungmu ka nong tho nang ka re, are sa det ka nong tho nang ka re, chum sho, hiol sho, are nong nang ka re, kui sa, Tista river re nong na Bangladesh sa, Bangladesh ka van nang ka re, Brahmaputra sa, Assam lo mana ka flow zun tho bu river, ure Brahmaputra sa det ka are nong nang ka cho sho, cho bu nang ka re, ure ubi nang ka re huyu, are ung re nong tho bu nang ka re, Bengal de ya nang ka Bay of Bengal ka nong tho bu nang ka re, van sho, ocean go. Ulo ma nang ka van ba, tele de ka nong van sho, runyu runyit ung are, huni nyet, chumliang ya ba, amik buk ding vung sa punjok suryo yimba un, chumliang are runyu un runyit are nyet pu chumbu, chumshi bu liang ga ya tachat ka re sizang yang ga ya amik buk ding lim pura punjok suryo ating lim pura dense large forest ga, ore bek ka nong tho bu nang ka re, are ung nyet bu nong na chum thang bu ni bam ga. Un chumliang abrang re, siing vum lom yong li nang ka, li bam. Ure chumliang re, sibi ga ya, siing. Siing vum lom. Ga, are re sibu ga ya, chumliang. Chumliang sa abrang re, siing vum lom yong li nang ka, ye sho kuyu nang ka, nang ka, punjok suryo sa liang are sa abrang re, punjok suryo sa liang are, liang go, area, ubi liang ure rim, liang ure rim re, pesok yong nang, pesok yong li nang ka kuyu nang ka, ye, nang ka re, tuchat are ka re, liang ure rim to, Tista yong li nang ka, ye sho, runyu runyit ungkyung pong sa, a it suloma nang ngun vung pu un liang, are pong nang suloma nang ka abrang, are pong thup vung gum, ure do sa ton ka, ya, liang, ung it tuchat sa sung are jong kat niam, are runyu runyit ta along kui nang ka alo ba Tista yong li nang ka, ye. Sen la, are ung re suloma nang ka it thong bu ga, are sa shumuni gam ga, story sung ni bam, sung kat ni bam. Ure sung ka re shu ni bam ga li gong re, ya tuchat ka re. Are runyu un runyit nyet bu re, kongchen, are mayan liang sa, chu bi long, chu bong sa, abe ka are hui nyet bu re, ti, shen, lem, ubi do, bam bam bu, yimba. Nang ka, chu bi lin bu re, kat re dong ka chu bong ka, kat re, kongchen chu bong ka, are huni nyet bu re, bam ne, lem ne, bam ni bu yimba. Along, kathin huni nin tut kat mat. So, tut kat mat lin bu re, they have planned to just flow away from the place. Ga? Ure liang ure lo ma nang ka re, flow mat nang ka huni nyet bu re, rung bu na nong chong sa huni nyet bu sa, plan kat mun am ga, tut kat mun. Along kani liang, are lom, liot bu na, nong ka o, kani bu zu kat sung kat mun bu, aket akyung fong fing mik tap bu te liot de, liot liot nong ne, nong van ka o. Along are nyet bu sa plan shu niam ga, are nyet bu sa future plan shu niam ga lingong. Ra along kun nyet bu agyap do kuyu liang are ka bam le hat ga. Along liang are ka bam na na non ga. Along kuyu nahan, along liang are liot bu na nong ka, nong tho bu na ka, atim ta liot ga ka nong tho bu na ka nyet bu. mazu kat seng kat mu neng ka nong neng ka ubi nong neng ka miktap neng ka da ka o yong di neng ka re huni busang tut ni bam. Ari ka nomleng renyu nun lipan. Atit be ka nomleng renyu re shumu ga female, rengit re male ga. Along ngekla abi renyu re female. Ari renyu re male river, female river, ane rengit re male river nin bu. Atit be ka renyu nun shuli ga li go re. Kani nyet bu go liang are liot nang ka, so thala kuyu liang are liot nang ka subi la mu nong bu. Along kuyu liang are liot bu na nong shong sa, nong bare kuyu nang ka, along mat na chun liang ka nong bare hlo, keng, blu, punjok, suryo, pliot na, hiok bu, tsum bu, shil bu, non gat bu, molom na bu, mathiak na bu, lom ka kani sulom nong khut shong go, yong li nang ka re, renyu nun li. Lin bu re along, we have never, like, been away from this place, okay? Along nong bare, we have to cross so many, like, low hills, valleys, nang ka re, forest, nang ka re, pliot bu nang ka, are gunda hiok bu nang ka re, nong gat bu, go, are nong bare, who will lead us? Go, kuyu suloma na nong kachung, how can we go? How will we know the route? Go, lisho, fuling rengit nun kam dem na lipa. Theng mo o. Kani sathala mulom na bu un, mathiak na bu lom gum, along kani do lom thiak na lungten lunglom khut bu muro rel rel dong ga. Okay, then, tudi nun, are male rengit nun shuli, ha na lin bu aring ta, atheng gum ga. Kani bu sathala mulom na bu, along kuyum lunglom lung guide ma chung sa ten kare, guide ma lung lung nong chung sa ten kare, kuyu nang ka muro rel rel dong ka o, ka, kanyet bu na guide kat kat dong ka o. So that they will guide us, okay, in a particular way. Ga, along huni along mat na tut cha mat ban lom thiak bu cha dong ngak mo. So huni yet bu nang ka, along ma nang ka tut mat ban nang ka, they have, like, decided to find the person, okay, who will lead them, who will guide them towards the ocean. Ga, nomleng renyu re parel bu liang ka nong mo. Then, nomleng renyu lin bu re, nomleng renyu female goes to the parel bu lin bu re, the snake ga. Hure parel bu liang ka nong, unu ka re, fuling rengit re tut fo liang ka nong mo, then rengit re tu liang nong ga, tut fo lin bu re, the bird, okay. Tut fo liang nong tho bu nang ka re, huni yet bu nang ka, tut fo re chubong liang ribum ribur ayun plong lok bu muk bu foding teriuk achum chum bu, lingmu lingmom purtam ka bul lung lem wamba nong cha chum nu lom lunglon ba yong, lunglon bo yong rengit nu nong gyop ulmo. Along rengit re nong tho bu na tut fo liang nong bare. Tut fo re sibi niam ga ya. Tut fo was like, you know, he was dancing and playing in the beautiful garden ga. Atim garden kat ka sibi re rip burmu liang ka. Along fo nan shu mu thong shu, rip sa athu pong thong shu. Ubi thambleok pong, unu ka re, shuli shung ga, thambik thambleok pong, chum nu, hu gyum nu tha shu ga. Along are jang gu liang ka re hu re, nong hudum nong nang ka chum bare. Chum nang ka rengit nang ka hudum, gyop ul hudum re, ga, request mat ga. Along hu nun la rengit sa aring rem, matiat bando, ngun mo yong libi mo. Un tut fo nang ka la, okay, le nang ka, ho nang ka, kusum atet request mat bare, go adom suloma nang ka deny mat shung, I cannot deny your request. So, okay, I will lead you. Ga, li nang ka re, hu nang ka, I will guide you, li nang ka re, hu nang ka re. Okay, yong li nang ka, li nang ka, libi thambu. So, surong kuyu abi teka to thoka, techet sa, techet amang nunu chatan na mat ba kuyu nang ka, achim achim kuyu nang ka video aloma nang ka, klong shong sa kuyu tadik mat bam. So, go adon thoshu, uyu gunla, are lesson pong rim follow mat bam pu yong li nang ka, adon thoshu, ik nang ka la chum ka, tok chi mo.